Ibo tam bwthai, good morning. Ani joto vlog nainai rok ibo tam bwthai nahadi. Latrine nukhungo kusungwi waisa thotororok khe thai tongkha. Hinkhe i kayang rokom nahani pura jeyang kwswng thang ayang no waisa bwthai thotoriri. Hinkhe samoni bukhugo jani ang kisa khwnaman hai wngmani, ko tokha thaisimo bwthai chao hinwi. Odo na chawi chakhe thwiyo hinde khwna kamo, na chao hinwi de khwna kamo. Am bagwi ang confuse wng tongkha, abo ani vlog nainai rok, kha kaham takhuk bukhuk rok, kebo sai de mani tokha thaisimo bwthai no, chai de ma, na chakhe thwiyo amtwi de. Age to bo chakhe thwiyo hinwi bo kisa khwnaman hai, plus chamayo hinwi bo chamano hinwi bo khwnaman hai. Hinkhe ba am bagwi no kono no muito wngya, thik khe saimaya wng tongkha am bagwi. Norokno ani vlog nainai rok, kha kaham rok, maya gwnang rok, khoroksa swk ano je saimanai rok, chakhe de thwi na chai de man kisa sapaijadi do, please. Ekdom kwbangma khe thai tongkha waisa latrine nukhungo kusungwi naithok naithok khlaiwi. Hinkhe ang mwkhang sunan phaiman si phungo brush khlai twtwi si nuk sawi naithotok hinkhe ma ang siya hinkhe ani vlog nainai rokni moide to khoroksa khoroksa phan to saimanai hinwi nai ang ma khlaijakha, kuno hamya rok ta wansok paidi siyani bagwi sina muchungwi norokno share khlaimani si.